Sağ oluñız, kene de meraqlı bir sualge cevap tapıldı. Dostlar, Saba programması devam ete ve niayet studiyamızda musafir, biz onı sabırsızlıqnen bekledik ve şimdi sizler içün meraqlı bir mevzu üzerinde laf etecemiz, hususan bizim dülber, ürmetli qadınlar, qızlar, qadınlar içün. Şunıñ içün subetimizge buyurıñız, Mavile ise musafirimizni taqdim ete. Elbette, şimdi bizim studiyamızda meraqlı bir musafir bulunmaqta. Bu, Büllür musulman qadınlar cemaat birleşmesiniñ azası Niyara Nurmambetova. Selâm aleyküm! Niyara hanım, hoş keldiñiz studiyamızğa. Aleyküm selâm. Saba şerifiniz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de hayırlı olsun. Yañı aftañız nasıl başlandı, sabañız aslında nasıl başlandı? Şükürler olsun, güzel başlandı. Namazdan başlandı, elbette, sabamız. İnşalla, bu iş aftası da güzel keçer, başqalarğa da bunı tileymiz. Elbette ki, biz de sizge öz taraftan muvafaqiyetler tileymiz bu aftada. Niyara hanım, mına biz bilemiz ki, yaqınlarda Büllür teşkilâtı yanında bir klub açılacaq. Bunıñ, klubnıñ maqsadı nasıl, neler anda yapılacaq ve nasıldır mevzular, nasıl vazifeler öz ögünde, elbette ki, qoyasıñız? Elbette, bilesiñiz ki, bizim Büllür qadınlar cemiyeti yaqın, yaqında quruldı, üç ay evelsi. Amma bu vaqıt içinde bir çoq adımlar yaptıq, bir çoq levhalar başladıq. Ve bir de bu levhalardan birisi, bu qadınlar klubu, Jenskiy klub. Büllür yanında çalışacaq bu qadınlar klubu Faydalı ilim merkezi esasında, Prospekt Pobeda caddesinde yerleşken. Mında bu qadınlar klubu esasında biz qadınlarnı raatsızlağan, olarğa pek müim olğan meselelerni baqacaqmız. Bilesiñiz ki, qadın-qızlar ailede olsun, cemiyette, cemaatta ya da işte olsun bir çoq farqlı mesele, meselelerge rastkeleler ve bazı da bu meselelerni nasıl çezmege bilmeyler. Amma biz bilemiz ki, dinimiz, bizim Sünnetimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, Peyğamberimiz tarafından qalğan büyük bir miras ve bir çoq meselelerni biz, meselelerge cevaplarnı biz dinimizde tapa bilemiz, elbette. Amma bu meselelerni tapmaq içün qadınlarnıñ bazı vaqıtlarda ya da vaqıtları yetmey, ya da imkânları yoq, ya da kimge muracaat etmege bilmeyler. İşte bu qadın-qızlar klubu esasında biz Bir çoq meseleler baqacaqmız. Elbette, aileviy sorunlar, psihologik taraftan bir de bir yardım berilecek böyle qadınlarğa. Bizim klubumız aftada bir kere cuma aqşamı künleri, çetverg künleri körüşecek, toplanacaq ve mında din ocaları tarafın ğayrı, din ocalardan ğayrı biz bir çoq mütehassıslarnı davet etecekmiz. Psiholog olsun, psihoterapevt olsun ya da qadın, qadınlarnıñ sağlığına baqqan bir ekimler, çeşit türlü mütehassıslar, spetsialistlerni davet etecekmiz ve beraber bu keskin meselelerge cevap qıdıracaqmız. Yara hanım, asılında da sıñırı barmı, qadınlar qaç yaşında olmalı? Elbette, sıñırları yoq, amma qadınlarnıñ yaşına baqqanda, olarnıñ sualleri farqlı. Elbette, yaş qızlarğa ya da yaş qızlarnıñ belkim nasıl doğru şekilde qorantanı qurmağa ya da ömür arqadaşını tapmağa, böyle bir meseleler daa da olar içün meraqlı. Belkim, yaşlı qadınlar içün sağlıq tarafından Ya da torunlarını baqmağa, olarğa bir güzel bir terbiye bermege sualler raatsızlay. Elbette, buna köre, buna köre mevzular biraz farqlı olacaq, amma esasında böyle farq yapmaymız. Yara hanım, daa böyle bir sual, bugünden başlap, asılında da fitnes-klub Aerobika, fitnes aerobika açıldı qadınlar içün, musulman qadınları içün. Bu klubnıñ böyle bir vazifeleri nasıl maqsadnen açıldı? Bağışlañız, lafıñıznı bölcem. Men bellesem, bu Qırımda ilk böyle bir klubı. Ne içündir böyle keregi aslında peyda oldı böyle kurslarnı teşkil etmege? Elbet, keregi bar. Bilesiz ki, Peyğamberimiz, salâlâhu aleyhi ve sellem, sağlıqqa diqqat etmege çağıra edi. Sağlıq bizge emiyet olaraq berilgen ve sağlıqqa baqmaq kerek, diqqat etmek kerek. Amma bu zemaneviy alda, bu cemiyette, musulman olmağan cemiyette bazı vaqıtları qıyın tapmaq, böyle zal tapmaq qıyın. Qarışıq zallar çoq, daa da çoq, ya da erkekler içün, ya da beraber erkek ve qadın, qadınlar zalı. Amma bilemiz ki, musulman qadınları içün böyle zallar kelişmey ve bu da qadınlar içün bir raatsız, raatsızlıq yapa, oñaytsızlıq yapa. Onıñ içün qadınlarnı, qadınlarğa yardım etmek içün bizler fitness aerobika programmanı açamız. O da bu Faydalı ilim oquv merkezi esasında bulunacaq. Aftada üç kere çalışacaq, bazarertesi, yani ponedelnik, çarşenbe, sreda ve cuma künleri, pâtnitsa, üç kün, aftada üç kere bir saat devamında Bizim qadınlar öz sağlığına baqmağa böyle imkân yaratacaqmız olar içün. Elbette, istegenler buyursınlar. Bugün bizim programmamız başlay, amma qoşulmağa, elbette, da mülkün olur. Başqa gruppalar da başqa vaqıtqa da açılacaq. Bugün saat üçte gruppamız bar. Andan soñ dörtte ve beşte, daa da biraz keç çalışqan ya da oquğan qadınlar içün başqa gruppalar da açılacaq. Elbette, bunda mahsus bir programma, fitness-aerobika, yaqın vaqıtta bala tapqan qadınlarğa öz sağlığına diqqat etmek ayrı bir programma, ya da bir artqaç kilo alğan qadınlar içün ayrı bir meşğuliyetler berilecek. Onıñ içün biz bizim qadınlarımızğa faydalı olmağa, olarğa yardımcı olmağa bütün çarelerni qıdıramız, tapamız ve fitness bu da bir programmalardan böyle bir yardım. Birleşme, birleşme tarafından nasıl endi tedbirler teşkil olundı ve teşkil olunacaq? Mına, Bülür, siziñ teşkilâtıñız o da yaş, tek yaqınlarda öz işini başladı, amma köremiz ki, endi pek faal çalışmaqta. Nasıldır tedbirlerni endi keçirdiñiz? Elbet, bizim birleşmemiz üç ay evelsi işini başladı. Bu ğaye çoqtan aramızda doğdı, amma ömürge keçirmek içün işte şimdi çareler tapıldı. Bizim Qırım musulmanları diniy idaresinden desteklengen, qol tutulğan böyle bir qadınlar içün leyha açıldı, cemiyet teşkilâtı. Mında daa da çoq analar çalışa, ev bekiler çalışa ve bizler ev işleriden ğayrı cemiyetke de faydalı olmağa tırışamız ve vaqıtımıznı tapamız. Bizim proyektlerimizden eñ büyük soyu bu öksüz balaçıqlarğa, tul qadınlarğa yardım etken bir leyha. Bu programma er ay çalışa. Er ay bizler cemaat tarafından yardım qıdıramız. Bu öksüz balaçıqlarğa maddiy yardım toplaymız. Olsun bu bahşışlar, olsun oyuncaqlar ya da urba. Şimdi qış keldi ve çoqusı analar, tul qalğan analar, meselâ, ya da ayırılğan ve elinde hasta balaçığı qalğan ya da da, afsus ki, böyle qadınlar çoq ve öksüz balaçıqlarımız da çoq. Olarğa yardım etmek içün bizler cemaattan yardım soraymız. Toplaymız paralar ya da bir başqa bir yardım ve soñra barıp bu qorantalarğa olarnı ziyaret etip, olarğa böyle maneviy da ruh bergen körüşüvler keçiremiz, qol tutamız. Böyle bir tedbirlerden birisi eki kün evelsi Cürçi camisinde keçti. Anda da, afsus ki, bu Curçı rayonında bir çoq öksüz balaçıqlar yaşay eken. Olarğa da yardım etmek içün Curçı imamı ve din cemiyeti bizge qol tutıp, güzel, büyük bir bayram olar içün keçirdik. Cemaat sağ olsun, özümiz biz bu işni yapıp olamaz edik, elbette. Çünki biz de analar, elimizde balaçıqlar bar ve bir çoq işlerni yapmağa isteymiz, amma adım-adım elimizden kelgenini yapamız. Bizim cemaatımız sağ olsun, birlik olayıq ve beraber bu öksüz balaçıqlarnı unutmayıq, qaldırmayıq. Niyara hanım, böyle bir sual doğa. Siz yaş anasıñız. Nasıl yetiştiresiñiz? Em çalışasıñız, em qorantañıznı baqasıñız, em de balaçığıñıznı terbiyeleyesiz. Em de cemaat teşkilâtlarda iştirak etesiñiz. Elhamdülilâ, Alla yardım ete, niyetler temiz olsa, istek büyük olsa, er şeyge vaqıt tapıla. Elbette, menim bir balaçığım bar, amma bizim cemaat teşkilâtında üç balalı ya da dört balalı analar, qadınlar da bar. Men bir şeyler yetiştirmesem, olarğa baqam da, tüşünem, olar nasıl yetiştire, olar vaqıt tapa, demek men de taparım, men de tırışarım. Onıñ içün bu da ruh bere, bir-birimizge stimul olamız, bir-birimizge qol tutamız, yardım etemiz. Niyara hanım, mına siz Cürçi aqqında aytıñız, demek siziñ teşkilâtıñız tek Aqmescitte degil de, bütün Qırımda faal köstere, doğrumı? Elbette, biz Aqmescitten başladıq. Mında merkezimiz bar, Faydalı ilim merkezi tarafından ve Müftiyat tarafından yardım köstergen bir merkez. Elbette, bizim esas işimiz mında başlandı. Amma rayonlarğa da çıqmağa niyetlerimiz bar, planlarımız bar. Çünki rayonlarda bir çoq muhtac olğan aileler, qorantalar, balaçıqlar ve qadınlar da anda öz meselelernen tek başına bir özü qalalar. Onıñ içün olarnıñ bir sualleri olsa, elbette, camilerge kelip, anda din ocalarını tapıp, imamlarnı tapıp, muracaat ete bileler ve olarnıñ yardımınen bizge çıqarlar, inşallah. Elbette, küçümiz olsa, Rabbimiz yollarımıznı açqandan soñ, Bütün rayonlarda öz teşkilâtlarnı, küçük bir bölüklerni açmağa isteymiz, amma buna, elbette, vaqıt kerek, inşallah. Alla yardımcı olsun sizge. Sağ oluñız. Biz, elbette ki, sizge muvafaqiyetler tileymiz ve mına şimdi bütün telekanalımıznen beraber fırsatnen faydalanıp, er kesni bugün Siziñki gimnastikağa, mına böyle fitneske davet etemiz. Niyara hanım, siz endi bir çoq kere studiyamıznıñ musafiri ediñiz, biz pek memnünmiz. Soñunda ise bizim teleseyircilerimiz içün nelerni tilemege ister ediñiz? Elbette, çoq sağ oluñız davet etkeniñiz içün. Bu bizim programmalarımız er ay devam etecek. Qadınlar klubu, fitnes bu er afta yapılacaq. Öksüz balaçıqlarğa balanı quvandırmaq savaptır degen leyhası er ay keçirilecek. Kelecek leyha Azovskiy, Halay taraflarında, Canköy rayonında yaşağan öksüz balaçıqlarğa keçirilecek. İnşallah, bu programmağa şimdi azırlıq kete, oña yardım etmege, qol tutmağa çağıramız. Kelsin cemaat, yardım etsin. Bütün seyircilerge ise güzel iş aftanı tileymiz. Quvançlı haberlernen belgilensin. Bu afta qorantalarıñızda mabetlik, tınçlıq olsun. Çoq sağ oluñız, Niyara hanım, kelgeniñiz içün. Biz de sizge öz taraftan sağlıq ve, elbette ki, bütün işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Alla yardımcı olsun. Sağ oluñız.